Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan atano, nga iti agdama kat adda ijay Saudi. Ngamsakpay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kani Tonyong Aves, Nora Kalantok, Digno Ngayan, Azaira Kalantok from Zane Aves, ni Madeline, Chandeline, Charlene, Joshua Lopez, and Nanay Dalen Tabuyo from Francisco Lopez, ni Domingo Beltran, Aida Mina, Esther Tabon, iti Poblasyon Villaverde, Nueva Vizcaya, from Ray Mina. Kablao met para iti family Bakidan, iti Pinukpok Malagnat, from Jane Bagidan, ti Saudi Arabia. Shout out to my co-teachers of Malig National High School, Malig Isabela, from Shi Salayog. Ni Lynn Zumera Yuperio, iti Texas, USA. Ti Corpus, Damaso, Mariano family, di Tapungpungan, Jones, Isabela, from Avelina Corpus. Shout out ka ni Zenny Caraguo. Happy birthday ka ni mother ko, ni Minda Fe Rodolfa, into November 1, dita Santa Maria East, San Nicolas, Pangasinan, from Ranelin Mejia, iti Alcor, Qatar. Kablao pay, iti belated happy birthday, kanila kay ko idi October 19, ni inang ko idi October 23, dita Matukay, Alakapan, Cagayan, kan ni tatang ko dita Apari, Cagayan, kastamot ni Mel Costales, Madriaga family, from Jamgi, Madriaga. Kablao pay para kani Jerry Padilla, Lodring, Nelly Landa, Jamaica, Weng Kenzane, from Shands Padilla. Zuniga kan Molina family, Ditagidam, Abulog, Cagayan, from Jazz Molina. Amin at Agabagabag, from Ariel Timbresa, Tikasin Group, Daate Alma, Len Aleste, Mariel Ulep, ken Kleng Quaresma, from Jazz Molina. Shout out pay kani Luz Viminda Talingdan, ni Ronald Balange, iti San Antonio, Aringay, La Union. Girly Cabero, Zyril Angel, Nika Angela, ken Clixie Nikali Cabero, dita Camarag, San Isidro, Isabela, from Clifford Mark Cabero. Belated happy birthday mat idi October 27 kani Mary Ann Orpia Paas, dita Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Tano. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan atano, iti agdama kat addaak dito'y Saudi. Pagaayat ko manang ti dumdumngeg iti YouTube channel yo. No daduma, uray adak iti trabaho, itaktakaw ko ti dumdumngeg, tatalaga amaliwliwaak. Impagarup ko idi no agpatingga aklaangan iti agliwliwa adumngeg iti programa yo. Ngam ingkadeng ko, nga ibinglay mat tinagbalin apadas ko, ajakton malipatan, agingga asibibiyagak. Adda kasingin ko manang, kat ilingad ta ko malaangan itinagan abong. Masansan amatikaw dagiti makaamam mo kada kami, gapo tatalagamat nga agkakaingas, agkatimtimek, kan agpada kami iti lunglungay. May salaang tinagdumaan mi iti kasingin ko. Ugali, manang. Tano kasano ti kinasingpet na. Isumet ti kinabangad ko. Siguro, kumporme man lang ay nararamid mo, iso na pasubok ka manan si Katanaw. Iso aday ta, naglumboy manan, day ta kanigid amatam. Anya kumangay mo tinaramid ko nanang. Imbagak lang aruda na nakorso na daan daklang, kanto. Iso na patrobolak. Ngam di kay kadagdanag.
Awan anyaman na daytoy. Udno nga dablakay ko, talo ka dakwa, dati sigurado anatokulan iti paragpag. Anya, ay, por Diyos kamatan anak ko. Adda lang aruden na pasakitam, ngam nakaragragsak kapaylaang. Siyempre, ananang. Agasam ngay, 5 daan nakalaban ko. Ngem sigurado at talo tinatokulan iti paragpag. Alis to ngamin na nakataray di duwaket. No saan dala ko mga nakataray? 5 da ko maamin anatokulan iti paragpag. Ay, namin umutan nga imbagakan ka. Liklikam tigulo. Ngam kaslakit din ad-adamot ang mapagpagulo ka, anak ko. Likliklikak mat nanang. Ang alangan mo tadyak sa lakniban ti bagik no korso na daan da. Ay, sana mabalin ti kasta nanang. Pagririg po nag-amin ni da. Saan da ka mabalin na bot-bot ngan? Nadlaw nga aburido kayo manin nanang. Apay ka di. Ay, kasano, di nakipangpangag di kasingin mo. Namin na binagbagaak ngam awan latta. Nanang, No si bibiyag payla ko madya amayo. Adda ko makadwa kamang bagbagakan ko ana. di kayag nanang. Takanayin mo tapalpalagipak ni Tano, nanang. Agyaman akadak ko. Naibaglakit din taman nakaawat ka. No sabali lang at ati ugalim. Amangan no agimun kan. Gaputa ad-ada nga ikak iti atensyon ti kasingin mo. Ngam iti sika. Saan da kapag nanagan, nanang? Maawatan kayo. Nita kayo. Nita ano ti mayaw awan. Iso nga rod ti rumbang atutukan nyo. Saan nyo? Saan da kapag nanagan, nanang? Oh, Bong. Siyak tiag gastos itay ti papananta ah. Di mo manan ipilit asi katiag bayad. Ni, apay nga si katagastos, Melanie. Siyak ti lalaki. Isa arumbang lang rod asyak tagastos. Ay na. Amok met asi kala ang tinamnamaan ni nanang mo. Kan uray di kasingin mo. Oh. Iso adi kagdanag, Bong. Siyak ti makaam mo. Nakababain pa ikit din kan ka. Anya ko mga tirumbang apagbainam kanyak. Agayan ayat ta. Iso nga awan tirumbang apagbainam kanyak. Di kagdanag, Melanie. Makabawi ak tumatlaan kan ka. Anya? Ni, apay ko maabumawi ka ngay. Uwan na. Takanayin latan na si katagat adjust para kanyak. Si kakit di mat. Basta agtalinaad ka laang anapod no kanyak. Kontento akon. Awanan ti sa pulak pa'y. Day talaang, Bong. Napinta sa talaga ti ipagtubig ka. Madyos. Swerte kan kuha na ti kasingin ko. Ang panagkitak ka ni Bong kasla nakatagtak ng unay. Kaslawan ti mapaspasamak na agkuy-kuyog da. Gapoy ti kinatak ng ti kasingin ko. No syakla ti iso. Ay sos, nalpasin at raya-raya. Ang panagkitak ka na kuwada kat awan pa'y tinapasamak. Kumapoy samot ngamin ti kasingin ko. Mabutang samot ngamin na maidagkat iti lamo-lamo nga anak ni Eva. Kas iti nakunakon manang Emmy, agpada kami iti amin agalad iti kasingin ko, malaksid laeng iti ugali. Nasingpet ni Bong, tusoak. Naraem ni Bong, bastusak. Ken kang runaan na, naulimek ken awan kariri ti kasingin ko. Idinto tasyak, dandani nakariri kon ti amin akaarubami. No labsan ti agsao, kabutang dakpayan iti lugar mi, tatalagamot ngamin nga awan atrasak. Agingga ana ibarkada ak iti may sa alakyan,
Kan nagbalin kami anasinged unay, nga agingga iti naikapengak iti grupo, anakaikapengan na. Oh, anyo ti makunam tano? Napnak kay tibingay mo? Wen, Pards Anjo. Ayos. Biliba ka talaga kan ka. Patas akanayon tibingay ta. Di naklamlamangan. Anya kumaga po nga ramidak day tangay. Kat no si Maya at ti amin, di nagamamuta. Agasamat ngamin, ta sinangom dagiti agin tuturod amang kompetensya kanyak kadagiti baluartek. Ita, awanan ti ka kompetensya ta, takabuteng da ka. Basta nakasandal ka kanya, Pards Anjo. Awan ti parikot. Siyak, ti makamu kadagiti agin titiprong kansali iti racket mo. Good. Oh, anya, agawid ka, wano sumurot ka kanyak. Mapanamaya. Mapanak ag happy-happy ah. Kakaisuna adakkel tinabingay ta. Mapan kumat sarong karan jay baby kijay nightclub. Ang sumurot akmat. Barang makasarak akmat iti baby ijay. Agdo alawas nasaan nga agpakpakita jay kasingin mo anak ko. Madandanagan akatalagan. Nanang, Ang mga noan yan tinapasamak kan kwa na. kasladi kay na irwam ka ni Tano, nanang. Sigurado nga dalang dayjay ita ayan dagiti pada na asanger kan diprong. Nga ta, anak ko. Wen, nanang. Ay, kasanaw no dagayaman da kasa napasamak kan kwa na. Kasanon no na isagmak gayaman. Nanang, di kay kami nagpanunot iti kasta. Awan ti daga sa mapasamak kan kuana. Takabailan na matasalak ni Banti Bagina. Kasanon, no adda ng libat kan kwa na. Ha? Ado ti karinggor jay kasingin mo anak ko. Iso adinak mapabasol no madanaganak. Anya ngay timbate mitiri daw ti balay anapanam. Regalo dayjay, Pards Anjo. Akim balay nga minaya day ta. Balay ti nobya ti kabsat ko. Anya? Nobya ti kabsat mo? Payan ang ipan kay ti regalo. Nagpintas ngamin ti nobya ti kabsat ko, Pards. Kursonadak. Anya? Ay, jaske kamutano. Nobya ti kabsat mo. Ngam kurso na daam. Ay, madimot ah. Kan maisa. Uray la talo ti gamo babay ijay club. Di ka kadipay kontento? Sa bali ni Melanie, Pards Anjo. Talaga. Dayjo. Kitaam dyan ang ilukat iti daw. Iso dayjay ti bagbagakan ka. Ha? Wow! Materialis fertis matgayam! Iso nga roda kursonadak, Pards. Iso na lang ta. Nobya nga min di kabsat ko kahit. Hanggang numadlaw ko ang maala iti regalo. Uray po utam. Sulutak iti kabsat ko dahi ta babae. Anya? Talaga sa bali ti tamak kan kuha na, Pards Anjo. Nakapimpintas ngamin. Talaga ati amok, kat si kati nagtaudan ti regalo o nakita kiti ayan ti daw ti balay mi, Bong. Saan, Melanie? Sa anak mat anang ipan iti regalo, Ijay? No kasta, asino nga rin ti nagtaudan ti regalo? Adda pa'y nakasigpit asurat nga ay ayatanak ka no. Bong, sapay la kumata din nakagura no inalak man ti regalo. Ti amok namin at talaga kat naggapukan ka. Sa bali da ito yan. At dalakid da gusto kun ka sa bali. Kat
Desperado ang matagikwana ka. Anya, bong, saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Maama ka kiti kasta nga ibagbagam. May salang ti solusyon da ito asaan aninamnama adimtang katata, Melanie. Ha? Anya? Agkalay satan. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Impagarup ko idi no agbaligi ak iti planok amang gargari iti kaayan ayat ti kasingin ko, babaan iti regalo manang Emmy. Ngem nagbiddutak, ta idi inaramid ko ti kasjay, ad-addan a nagapurada a nagkalaysa, tapno saan kanon a maagaw ti asino man ni Melanie manipod iti kasingin ko. Sa anak adim maray iti panagkalaysada, ngam manipod nagnaedan ti ipag ko iji balaymi, man manumutan arumrumwarak, takay kayat kon ti agtaltalinaed iti balaymi. Panagkunakat na umakamot siguro akanayonan nga agwalang-walang anya tanaw. Isa masansan nga dakalaangan dito ibalay. Awan magnamintam mo ka papanak, nanang. Isong agtali na daklangan dito balay, ah. Nasaya at tapno sa anak kit di nga agdandanag anak ko. Ni nanang mat. Anya ngamin ti pagdanaga maya. Anya ti amok, ang mga nukompormila ditan ti pakaipaspasarakaam ngay anak ko. Nadula amin. Anya kumaga pa, may sarsara kaknay. Ni Anjo atumboy taday ti banda. Matanawak di tawa ti balay. Ni, pinayapayan nak. Oh, asino tikit kita anak ko? Ni, awan nanang. Dakayugit di mat. Sige, tama panak man ijisilid ko. Iturog ko man kit di nanang. Anya? Kaya't ko tagi na nanang. Isa panawan kayo pa dito, ya? Sige. Agliba sa kamagnay tilikod ti balay. Tama pa na kita yan ni Anjo. Anjo. Anya nga tayo ti ibagana. Apay ngay may. Masadutak larumwar. Isa sana ka makasursurot kadagadi pagnayo. Parzan jaw. Agat atapon ni Busken ka. Anya? Apay ko ma. Anya nga iti pagkatapan na kanya. Amumot asa na bastag talak ni boss. Nang runa no di nakabakit kita. Kasi tiraramay dumita. Mano na transaksyon nga awan ka. Awan mo tidakas na saan ka di. Sanak mo ta maibingayan na awanak. Di awan nga rin problema. No maibingayan ako mga oray awanak, mabalin niya reklamo ni boss. Tano, saan kami asit-sitikla ang agrupo nakikapungam? Ang mga nagbabawi kan tukit di. Anya? Pangpangtanak ka di, Anjo? Di nakman pangpangtan. Tamom na niya ti kabalak nga ramidan. Anya di ko na ayo, nanak? Sumagmamanon nga aldaw nga adda umar-arubayan alalaki. Adda pa'y lakyan. Anya? Jakla mo, no talaga nga umar-arubayan dagijay. Wano na iranalaang alimabas da dita paraangan. Kasla isumot lang nga iso nga alang at dagiti makitkitak. Amangan no na iranalaang mo talimabas dagijay, nanang. Saan nyo itan ni kaskaso? Kundi ita pagparparigutan. Naibagak ba't lakit di
Tas ikamot ti adu ti kariri na anak ko. Adula amin. Nanang, agpakada ka, dadabid pa panak. Agsubliak mo't ladagos. Sige. Madlaw ko mo't lang nagiti ibagbagan ni nanang. Iso tinasayat, agpakniyak pa lang. Pumanawak pa lang dito'y balay. Apay nga ta, at alam mo tirabi nga maawan pa ilan ibong nga asawa, Melanie. Uwan nga rod nanang, madanagan akmutan. Ide, nila ang tano ti pagdandanagak, aging ga na iruam akon. Ita, ultimo ni bong, pakadandanagan mutan. Nanang? Ha? Anya di dyan, nanang? Kasla adan na tumba di tayan tiridaw. Umay ka, anak ko. Mapanta kitaan. Diyos ko! Anya di nakasakit ka! Bang! Nakaro ti pan nakabugbog ni Bong akasingin ko manang Emmy. Ngam na imbaglaangan panalasatan na. Adda na kamag kadagiti ng bugbog iti kasingin ko. Isuan na amwak, adagiti sigod akakadwak iti nakikapangak a grupo dagijay. Ngam na pagbiddotan dalaang asyak ti kasingin ko. Nagdanagak manang Emmy. Isu nga idinagimbag ti kasingin ko, impudnok ti amin kadakwada kadananang. Ultimo ti panagkursonadak iti ipag ko, imbagak. Kalpasan na, imbagak nga agabrodak laangan tapno makaliklikak. Ti problema manang, adda dagiti kasok idi, iso anarigatanak. Ngem idi inaramat ko tinagan ti kasingin ko, nagdaras anakaabrodak. Agarup sa nga 15 atawan nga daak dito'y Saudi. Namitlo adara saklaeng a nagbakasyon. Makunak a nakapangabarwanan akon dito'y, iso akas ladyakon kayat ti agsubli dita Pilipinas. Babaan matlaang iti tulong tinamarswa, saanen a nasunutan tinapasamak iti kasingin ko. Iso a panagkunak, nagsardeng meten dagiti gumurgura kanyak. Daytoy tipadas ko. Toy pagayam mo, tano. Pagayam atano, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno ngamin nga awan tinasaya at nga itden ti biddot nga aramid, pagayam ko. Kitaam, kat tipay kasingin mo tinaisagmak. Ngamno ko nam akay kayat mon dita, tanakapangabarwanan kan, awan mo't ket diti dakes na. Basta di mo ko maliplipatan ti kanayon ako mararag iti namarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday kan ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon iti dana tibiyag
Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod ka ni pagayam nga ilang, nga iti agdama kat adda ijay Malaysia. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Kablaaw para kadagiti amin at agalasam. From Lesti Reggie, Raquel Pelerio iti Aritao, Nueva Vizcaya. Happy birthday Mamang Loling Bravo dita Rizal, Kalinga from Rox iti Singapore. Ti Benavides and Labasan family dita San Mateo from Jillian Labasan. Kalubong family dita San Mateo Isabela from Kelly Kalubong iti Taiwan. Shout out kadagiti OFW dita Hong Kong, da Hazel Jane Valdez, Rhea Liza, Kimberly Jane Acopido, May Mata, Galo Echen, Marical Poroganan, Maricel Tino, Joan Sevilla, Romalyn Andres, Jamaica Kabulagan, Roselyn Cosep, Joan Noblisa, Minga Kapakap, Carmela Madino, kan Insan Maribeth Vicente, kan Sosheri Kapakap nga addan dita Philippines from Daisy alias Dosyang. Happy birthday ka ni Jonathan Galam into November 13, ni Joel Renz Galam into November 28, kan Jeric Galam into December 12 from Mama Evelyn Galam ti Kuwait. Ni Jonathan Heronimo iti Malolos, Bulacan. Kablaaw para kadagiti kakabsat ko iti pamati from Ana Jean Gaho Imbat ti Singapore chapter. God bless to all. Happy birthday to Jelly Ann Barga from Dinalin iti Doha, Qatar. Zoniga Molina, Kalanoga, Vicente family di Tagiddam, Abulog, Cagayan. Shout out iti asawak ani Edeline Bores kan anak mi ada Janeline Rose kan Zineche di Tabarangay Karatakat, Amulung West, Cagayan Valley from Ramelo Bores iti Kuwait. Shout out ka ni Ariel Timbresa, kadagiti taga San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Darwin Acosta. Matias family dita Barangay Anfunan, Tumawini Isabela from Levi Bautista. Belated happy birthday mat ka ni Gretchen Lucas idi October 31. Shout out iti Villana family dita Ilagan Isabela. Dagiti anak ko ada Gian kan Jillian, asawak ani Marife kan family Akan ti Ordaneta, Pangasinan from Chris Villana and Benji Akan iti Damam Kingdom of Saudi Arabia. Dato family di Tamanabok, Burgos, Ilocos Sur from Gani Datok iti Saudi Arabia. Dumpit family di Tanongnongan 1, Kawayan City, Isabela. Manang Liuning, Freddy, Ayon, Carno, Coling, Mr. Mariano Dumpit dita San Antonio, Kawayan, Isabela. Kan belated happy birthday kani Inang Shaning idi November 1 from Liomar Dumpit. Shout out kadagiti taga Barangay Alaska. Kakabsat ko ada Domingo, Elpidio, Cristina, Jaime, Joaquin, nangruna ni Inang Maria from Maria Gatchalian. Ni Menard Pulano iti Casibo, Nueva Vizcaya. Orpilla family iti Candon, Ilocos Sur. Laron family ti Rosario La Union from Marisa Laron iti Hong Kong. Kan shout out kadagiti taga Ilocos Sur from Kathy Malana iti Hong Kong. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni ilang. Dear Manang Emmy, ilingag naklatan itinagan nga ilang, kat iti agdama addaak ditoy Malaysia. 2015 ididawo ang nakaumayak ditoy. Naminsan la nakabakasyon ak dita Pilipinas, tanaabutan ak meten iti pandemya, iti panagbakasyon ko kumamanan. Ngam okay laeng kanyak, tano siyak lati masurot, uray jakon agaw awid pay. Ngam pampanunutek ti kabsat ko. No apay ana ibagak ti kastoy, iso ti ubok silak, iti ibinglay ko kada kayo, apakasaritaak. Maudin arabi abantayak ti bangkay mo na, anak.
Nagsakit a panunutan nga awan kan. Nagsakit. Nopay kasta. Aklo nagdaytoy. Sapay lang kumataguli magkaniti sa dinuman nga ayan mo. Manang ilang. Awanan ni Nanang. Santa na makita ni Nanang. Bongbong ading ko. Kasano talangan, Manang. Naimbag ko man na saya to gali ni Tatang. Di kagtanag ading ko. Saan ka baybayan? Manang. Ikari iti sangot ti bangkay ni Nanang. Aywanan ka ading ko. Saan ka baybayan? Si kalakit di ti anak ni Donato. Ha? Sino kayo, Nana? Ay, una yan. Di nakawagan iti Nana. Agkaedad kami laeng iti amam. Ha? Iso ni Sylvia. Ti baro nga inayo kan ni Bongbong. Anya? Anya abaro nga inamin nga ibagbagam tatang? Ne. Apay nagmundal kamat nilang. Naglawag dyan bagak. Baro nga inayo. Kaya tasawan day ta ni Sylvia ti baro nga asawa. Anya? Kay tabtabon laang ni Nanang idinapan alawas? Ita, nangiyawid kayon iti asawa yo. Anyan ti kasta nga aramid yo tatang. Anyan. Nagalasam ti aramid ni tatang. Agasam ta nagisang pagkit din iti babae dito'y balay. Sangpet kang harodan. Sapay ko namlan asino at nadya babae. Awadarong ka nga pag... No kitaan nak, manipod ulo aging ga iti dapan. Kaslada sa bali a pinsara na kanyak. Ha? Siyak mo ti pagsarsaritaan da tata. Kantin sangpot na babae. Balasag na ni ilang nga anak mo. Siyak nga agpaiso ti pagsarsaritaan da. Imdengak dagiti bagbagada. Dumngagak iti saritaan da. Kasayaatan na agsardang kalangan niya eskwela. Anya? Ngam apay ngay tatang. Kolehyo akon. Apay ngay apagsardangan da nga agadal. Awan tumat lang ti Sarbina. Ta siguradong asawaan da kan tumat lang no madanon ti kanito. Ha? No inasawa da kan, sa anak to na mayranot kan ka. Isa kasayatan nga itapay lang. Pakairanudan ka, nila. Ha? Anya ti kaya tiyo asawan tatang? Saan ka nag-eskwela? Kat sumurot kalangan ka ni Sylvia iti club. Anya? Sumur kalangan iti club. Tapno makatagad ka iti kwarta. Iti kasta, mayranodakkan ka, itapay laan. Urayak lasimgar, itikas jay asina uti amak, manang Emi. Isupay la tinapuutak nga ama, akay kayat na payan amadadaal ti masakbayan ti anak na, ngam ti sumayaat kuma. Amok anina na Sylvia ti akin nakam iti amin, gapo ta agpapaay ngamin iti club ti babae nga inyawid ni tatang. Iso ti panakaamo dagiti babae nga agpapaay iti club. Tijak pulos maaklon, kat no apay nga uman-anugot ni tatang iti kayat ni Nana Sylvia. No pay kasta, Jack imanugot iti kayat ni tatang. Agingga iti maysa nga aldaw. Amok ngagparparikot kay ti kwarta ta di na kan ik-ikan ti amam ilang. Ha?
Mabalin ka pabuludan iti kwarta nga aramatom iti pagadalan. Saanan? Diyak kayat nga aramatan iti panagadal ko ti kwarta nga agtaod kada kayo. Natangig ka mo't ilang. Kunamlan ka ba ilamon ti tumakderabok bukod mo? Kitaag man no pagpatinggaan ti kinatangig mo. Kitaag man no anya ti pagbanagan nyo iti adim no awanan ti mauray yo iti amayo. Ha? Anya ti kayat yo asawan? Simple laeng ilang. No anya ti ibagak, iso ti tungpalan ti amayo. Dayta ti kayat ko asawan. Manang ilang, adda masapul agatang ka project ko para iti pagadalan. Ha? Kasta ka di ading? Un manang, masapul nga ipaskon day dyan ton Monday. Nagbayagan nga ibagbagak ka ni tatang, ngam di nakmatikkan iti paggatang ko. Anya? Daitati agpay sumanang, iso nga imbagakon kan ka, barang no matulungan na. Sayang namin ti puntos ko, no jak makagatang iti ipasa ka project. Bongbong ading ko. Makagatang ako maninton bigat, tapag iso a Domingo, may sampot ko pa'y, basta makagatang akinton bigat. Sige ading ko, di kagdanag. Agiri medyo iti gatang ta iti project mo. Ikarik, adda ti maipasam a project mo inton Lunes. Nagisangpot iti babae ni Donato nga amam, kunam apaw. Wan apong. Anya, tilanggong nga lalaki. Apay ngay naramid na ti kasta. Diyak mo tamo apong. Ti kunana, iso kano ti kasukat day dinanang mi. Lawanan bay na lalakin. Ilang nagbainan kada kayong anak na. Di pa ilang nakaibababay ti panos ngumatan sa balay ngayon sangpot na. Kinapudno na apong. Di pa ilan nadanon idi ti may kaupat apulong nga aldaw ti panakatay ni nanang. Insang puto ni tatang iji balay ni Nana Silvia. Anya? Apay nga ron nga itala nga magam kanyak dayta, apaw. Ita lang amin anak ka umayak dito'y apong. Amuyo mo't. Sipod awanan day dinanang. Siya kundi mga sasikaso ko ni ading ko. Ay, ilang, apaw. No sa anak lagi pitlaunay. Ama no jak pa'y makaumay dito'y apong. No imayak tap nagkidawak iti tulong kada kayo. Masapul mi ka ni ading ko abongbong ti kwarta. Tadi na kami matan ikikan ni tatang. Anya? Ay, apay ngay. Pagrabungan na kayo abiyagan nga anak na. Namapaya din na kay ikan iti kwarta ngay. Adamin sa bali apanggap na apong. Dumngag kayo. Taibagak amin kada kayo. Ayop ka. Apay nagkabil kayo, tatang. Kapot ang mabuisitakan ka. Apay nagipulong ka ka ni apong mo, ha? Abay! Rumbang laang amaamon na ter aramidam, tatang. Taimbes asikatimang taripato kada kaming anak mo. Saan? Tairurumon na kami, pay. Awanan kay tibay. Laglagi pong nga anak kalaeng. Awan ti karbengam amang sungbat kanyak. Kang runaan iti amin. Awan ti karbengam amang sidir iti jakmar aramid para kata kayo. Nuko na yung awan ti karbengak amang isidir iti deyo maakakam a responsibilidad jo kada kami kani ading ko. Pues, nakarkaro pa'y nga awan karbengan nyo amang pilit kanyak amang gad iji club. Neta, talaga anak. Sige, tatang. Ituloy mo timang kabil kanyak. Ipapas mo timang tungpa kanyak. Ikandak iti rason amang ipabalod kada kayo. Anya? Sige, kabilandak. Kabilandak.
Nalabit anamin pinsan abimtak ti amin nga anak-akak iti barukong ko manang Emi. Iso adya ko nalapdan ti bagik anang sungba-sungbat ken nang sidir ken ni tatang iti daydi akan ito. Ultimo ni Nana Silvia akadenden na ni tatang saan anakatagari iti daydi agundaway. Ni ading ko ti sangit asangit idi nang runakat na imatangan na ti panangkabil kanyak ti amami. Awan ti sabali ang nagkamangak no saan ati apong mi nga ama ni tatang. Katap no mailiklik kami nga agkabsat iti dakas nga ugali ti amak, innala na kami ti apong mi nga agnaed iti balayda. Iso ana ituloy mi kani ading ko ti nagadal. Oh, ilang apaok. At iti pensyon ka. Si kanti makaamo mangi budget, ah? Ni, saan nyo nga itod amin kanyak na itaapong? Kas iti sigod, tilaang kagudwa ti alaak, para iti panagadal mi kani bongbong nga ading ko. Ay na, apok. Si kanti mangigamay ti kwartak. Tama nga numaliwayak tumanan no pangikabilang. Ha? Amo matay. Lumaklakaya ko na, apok. Adoon dagiti maliwayak. Ang mga numapukaw pa ita. Kastilangan apong, manglukatak iti bank account yo. Ijay nga ikabil ko ti pensyon nyo tapno maurnong. Kasanon ti gastusin tayo dito'y balay. Sobra-sobra mo ti pensyon nyo para itigastusan tayo dito'y balay, apong. Iso adi kay madanagan. Addalat ta maibang ko ang maurnong para kada kayo. Tapno addalat ta bukod yo a kwarta. Ala, sikati makamo ilang apaw. Basta saan kayong agkurkurang iti adim, ah? Siguraduam nga adda ti amin ang kasapulan yaw. Wan apong, kat agyaman ak unay kada kayo. Agyaman ak. Talaga ka ding awanan ti panggap yung agsubli di pala iti kapsat mo, ha? Ilak. Ha? Nakarit ka talaga niya. Agasam, tawanan ti napalabas manipod pimanaw kayo iti kapsat mo iti balay. Una yan, tatang. Talagaan na alas ti aramidyo. Kaya't yung agsubli kami iji balay, ngam kastakit din ti dyaryo ang makisarsarita kanya. Apay, tatang. No agsubli kami iji balay, agpakaama ka din kada kami. Ilang. Akmam ka din dagiti responsibilidad mo kas amami ka ni Bongbong, no bilang tagsubli kami iji balay. No di kang pimanaw nga agkabsat iji balay, agad-adal kami pa'y nga ta? Ah? Ang mga nagpada kami na nagsardang anagadal, tatang. Iso alading itak. Saan kami nga agsubli ka ni ading ko iji balay? Saan da kayo akayat akadan na? Manang ilang, kanayon ka nung agapa da tatang, kundi ka din na ita. Isuti ko na ni Janjan na kaadala kakaaruba da tatang. Kasta ka di ading ko. Un ka no manang ilang, pasarean anawan ka no idadagiti tanod, no kas nga agapa da. Ading ko. Jay ka no ngamin asawa ni tatang ita, agiyawit pa'y ka no iti lalaki iti balay tayo. Anya? Kasta tindanon kanyak ni Janjan, manang. Nakababain dar aramiden ni tatang. Ala, saan ta na pagsalitaan ti may papan ka ni tatang? Ti importante ading ko, natalgad ta dito ayan ni Apong. Awan ti mangdangran ka data. Kang runan iti amin, makaadal ta, bongbong.
Itata nakaturpos ka, apok. Anya nga iti panggap mo. Agsapolak iti trabaho apong, tapno siya akong timang paadal ka ni ading ko. Ilang apok. Aramatem latta ti pensyon ko. Awan matunay ti paggastusak, talakaya ko. Basta agsapolak iti trabaho apong. Ngamno sa anak ama pagasatan ditoy, panggap ko ti agabroad. Ay katandakan ka Kabalam lakit di timbayad ayo iti adem. Daytarod ti pampanunutak apong. Amaan no ma-homesikak iti abroad. Panunuto man na imbag ti desisyon mo, apok. Ang nusak, nakasagana ka mang tulong ka, kaniti adem. Apong, Basta ti kayat ko, apok, day sigurado ti amin na panggandang mo. Diyak kayat nga danto pagbabawyam, wan apong, di kay agdanag, takanayon alaglagi pag dagiti balakadyo. Panunutak ana imbag, noan niya ti rumbang nga ikaddeng ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. 2013, idi nagturpusak manang Emmy. Nagtrabaho ak dito'y pagilian, iti lasod ti makatawan. Ngam idi nakapagsasarita kamin anaimbag kadaading kan apong ko, nagabrodak idi tawen 2015. Napagasatan akmet, tanasingpet dagiti amok dito'y Malaysia. Iso ang nagbayagak dito'y. Nagbakasyonak idi tawen 2017, katjak ni namnama asumarabo idi ti amak. Isu na laeng taimbes nga iliwan nak, dimawat laeng iti dakkel agatad tapag negosyo na kano. Jak kumaikan, ngam gapo ta insid-sidir na dagiti gastos na kano kada kami nga agkabsat, kapilitan nga inikakon, tapno awanan tiriri. Nang runa kat nakapungtot idi ni apong ko, gapo iti inaramid ni tatang. Aging gaita, tunggal umawag ti amak, kwarta latta ti kidawan na. Kat di naman ladamagan no anya ti kasasaad ko ditoy. Ngam tapno awan laangan ti parikot, ikaklatan. Nasaya at mo ti panagbiag da apong kan ading ko, kat dandanimot tan agturpos ni Bongbong. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, ilang. Pagayam nga ilang, umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Anyan ang kinadaksanggasat yu iti ama. Tamalaksid nga irresponsable lang aruden, awan pa'y kwentana. Pasensyakan kadagiti balikas nga inaramat ko. Ngam iso ngamin at talaga ti mayan natok para kankwana. Naimbaglaangan tada ni apong yo ang nangaklulo kada kayo nga agkabsat. Tano awan, jaklaamon asaritaan. Ngam kastoy ti makunak pagayam ko. Di ka mapukawan iti namnama. Kumpet ka iti pamatim iti namarswa. Takas ko na nga rudon tay pagsasao, Diyos ti manaraken, kadagiti mairuruman. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyahe. Bintun mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maria
kadagiti tugu iti danal tibiyag